Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 5 Oktob. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Fon Monneter Enternasyonal in dir ki performans ekonomik Sesel pe vin pli solid e i rekomande ki gouvernman i kontinyen avek son bann progranm sosyal. Lasanble Nasyonal in aprouv lamannman dan Lalwa Lanplwa pour fer antre lafason ki peyman 13yenm mwan saler pou fer pour sa lannen. Alokazyon lazournen bann ansenyan ozordi, Prezidan Ramkalawan e parti United Seychelles i anvoy zot mesaz lapresyasyon pour bann ansenyan. Minis pour Later ek Lakaz i eksprim son satisfaksyon lo fason diferan proze konstriksyon lakaz pe deroule. Sef Egzekitif Lazans Lenfrastriktir i dir ki annan dimoun ki pe fer vandalizm avek lalimyer semen Perseverance. Touzour dan bilten, delegasyon Linyon Eropeen in fer en vizit kourtwazi kot Prezidan Wavel Ramkalawan bomaten State House. Linyon Eropeen pe ankouraz bann lorganizasyon ek lasosyasyon non-gouvernmantal pour devlop proze dan domenn aksyon klima, bon gouvernans e legalite ant zonm ek fanm. Nou vwar bilten an detay aprezan. Fon Monneter Enternasyonal i dir ki performans ekonomik Sesel in enn ki byen solid e ki reveni ek depans ki gouvernman i fer i devret al osi anver progranm sosyal. Sef Misyon Callixte Ahokpossi ansanm avek Minis responsab pour Finans Naadir Hassan e Gouverner Labank Santral Caroline Abel ti pe koz pandan en konferans lapres alafen misyon lekip IMF isi, kot zot ti donn en perspektiv ki mannyer lekonomi pe performen e ki prozeksyon ziska lafen lannen e pour lannen 2023. Sa i tonm anba progranm lasistans finansyel ki IMF pe donn Sesel pour ed li anmenn reform dan ladministrasyon reveni, zestyon finansman piblik e bon gouvernans. Apre ki trwazyenm revizyon sa progranm in terminen, gouvernman in ganny 8.7 milyon dolar avek IMF pour fer sa bann reform. Our takeaway very quickly is that the economic rebound that started last year has gathered steam and has been even stronger this year. So growth is going to be a little more robust than we anticipated, around 10.6%. Inflation has been relatively subdued this year. So I think on the fiscal side, fiscal consolidation pace has been also a little stronger than we envisaged at the beginning of the program, thanks to effort from the government side, but also an improvement in the international environment. With that, I think debt vulnerabilities also have gone down substantially, and we anticipate that debt should be able to come around 50% of GDP over the medium term, let's say roughly around 2026. Now, of course, this country is a small state with a very sensitive, right, to the international environment. So in that sense, I think it's important for the government to keep pushing, making progress in implementing the program and implementing reforms so that it can build buffers for the future. Depans sosyal, sa toultan i en issue ler zot pe enplimant progranm sa EFF. E petet, eski i annan sanzman ki zot in fer lo sa kote, akoz IMF annan de ler i rekomande ki sa i koupe or? Non, annefe, ki ou'n war anba progranm, se ki nou'n increase depans lo bann progranm sosyal, en. Si ou mazin byen, nou ti increase bann poursantaz alokasyon bann weights, sa ki nou apel bann weights dan welfare program, ki ti mont par apepre 30%. OK, e i ti bann weights ki pa ti'n ganny revise pour apepre 10 an. So, ti annan en 30% increase dan bann weights sosyal. So, savedir sa nou'n increase. I annan sa lasistans 500 roupi ki nou'n donnen. Pour le moman, i annan apepre 17 a 18 mil dimoun ki pe benefisye avek sa lasistans 500 roupi. E osi annan 300 roupi pour elektrisite ki ti'n ganny mete pour bann dimoun. So, progranm, apre ki mon'n bliye, i annan lasistans lo breakfast ek lunch kot lekol osi, sa osi i tonm dan nou bann progranm pour asiste lo kote sosyal. So, parey ou'n war, nou pa'n redwir lasistans lo kote sosyal, me anefe nou'n increase bann aveni pour provide plis lasistans sosyal. And regarding social spending, the minister spoke about this, but this is an issue that IMF always talks about when implementing the EFF program. What are some of your recommendations on this issue? If you look at the program, you'll see that we have something called a floor on social spending. That means a minimum that need to be devoted to social spending. It's not only here in Seychelles, but in most programs we have that floor because we believe that economically it's very important to make sure that those who are to bottom of the scale don't fall into poverty, because once you get into a vicious cycle of poverty, you make the wrong decisions for the present and also for the future. And economically, that's something you want to avoid. E 13enm mwan saler osi, eski sa lannen ler zot pe peye, i pa pou annan okenn lenpak osi? 13enm mwan saler, nou'n fini fakter li dan nou bidze. Rezon ki gouvernman in dir ki 13 month i baze lo performans. I pa en rezon fiskal akoz in dir sa. Pa en rezon akoz napa larzan. I en rezon pour nou improve nou prodiktivite. Nou pa kapab, nou tou dir be servis pa bon, nou bezwen improve service delivery dan gouvernman. Selman ler gouvernman i met an plas en polisi ki incentivize ou pour performe, nou dir pa bon. Mon krwar i kler sa mesaz pour dir ou bezwen pe travay pour ou kapab delivre, pour ou kapab ganny en remuneration. So, sa de keksoz i byen linke, kanmarad. Labank Santral dan son kontribisyon anver sa progranm, se son polisi moneter. Parey Mission Chief in fer, in anonse, se ki in ganny war pour dir nou polisi moneter i apropriye depi ler nou'n relax, me selman nou bezwen fer sir ki nou kontinyelman swiv, sirtou lemonn eksteryer, ki mannyer sa i afekte nou, sirtou pour kote lenflasyon, e osi avek bann sipor teknik ki nou'n resevwar avek IMF, nou bezwen kontinyen konsolid nou lankadreman polisi moneter pour fer sir ki i azour avek bann realite ekonomik. Dezyenm konponan ki sa misyon in evalye, se ki mannyer nou sistenm, sirtou nou sistenm banker, ki mannyer i pe perform, sirtou ki mannyer i pe recover depi ler COVID, e ki mannyer bann diferan kliyan, sirtou pour fer avek loan, ki mannyer sa pe progrese anmezir ki nou'n tir sa bann mezir COVID e ki sistenm pe sipoze remet bann polisi ki ti la avan COVID. So nou, lo nou kote, nou bezwen fer sir ki sistenm banker i reste for pour kapab soutenir sa retonbe ekonomik ki nou pe war, e fer sir ki anmezir gouvernman i diversifye lekonomi, ki sistenm banker sirtou e bann lezot servis finansyel i kapab siport krwasans ekonomik dan fitir, me tout an prenan kont larealite lemonn ki i annan en kantite lensertitid, parey nou'n tande ozordi, pri fuel i kapab remonte akoz bann pei ki prodwi petrol pe deside pour pa neseserman ogmant prodiksyon. E parey nou'n tande dan Lazi, Nor Kore, avek son desizyon pour li tir misil, Lanmerik ek Sid Kore osi, i annan bann aksyon ki zot pe pran, i anmenn en nouvo dimansyon ki mannyer lekonomi mondyal pou reazir. So, nou Sesel, nou toultan bezwen fer sir ki nou okouran bann keksoz e ki mannyer nou met nou polisi pour fer sir ki nou pei pa ganny afekte tro negativ. Lasanble Nasyonal in aprouv lamannman dan Lalwa Lanplwa pour fer antre lafason ki peyman 13enm mwan saler pou fer pour sa lannen. Sa prozedlwa in prezante par Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt. Avan i ti al lo lamannman, Minis Francourt ti fer rapel ki gouvernman ti anonse an Septanm lannen pase ki 13yenm mwan saler pou baze antyerman lo performans. Me sa pou antre an fors lannen prosenn, 2023. Me pour sa lannen, en 13yenm mwan lapey 50% saler de baz en travayer i garanti, e sa lot 50% pou baze lo performans. E taks pa pou tire lo sa peyman. Ki en anplwayer i kapab fer dediksyon etabli anba seksyon 46C dan Lalwa Lanplwa lo lapey 13yenm mwan en travayer ki reprezant son saler de baz pour en mwan. Sa i vedir si sa travayer i annan labsans ki pa'n ganny otorize. Apre dediksyon in ganny fer, anplwayer i bezwen otomatikman pey sa travayer 50% sa sonm ki reste. Ki anplwayer i kapab fer ankor dediksyon lo sa lot porsyon 50%, me sa i pou posib zis si i evalye performans sa travayer atraver en performance appraisal. Okenn konze ki ganny otorize anba Lalwa Lanplwa, tel ki konze maternite, konze paternite, konze anyel, konze lo baz compassionate, konze dokter ek lezot ki en travayer i sipoze gannyen, pa devret ganny servi dapre sa Bil koman en kriter oubyen fakter pour mezir performans oubyen prodiktivite anba en sistenm performance appraisal. En anplwayer ki fer dediksyon lo sa lot 50% lapey 13yenm mwan, apre ki'n mezir performans sa travayer, pou bezwen notifye sa travayer an ekri sa sonm total ki merit ganny peye. En anplwayer ki napa en sistenm ki mezir performans an plas avan le 31 Desanm 2022, oubyen ki pa'n fer sa legzersis pour mezir performans travayer avan le 31 Zanvye 2023, pou bezwen pey sa travayer son 13yenm mwan lapey an antye, ki ekivalan avek saler de baz en mwan pour sa travayer, byensir an prenan kont dediksyon legal ki mon'n fek mansyonnen. Pour MNA Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill, lekspektasyon sete ki travayer i ganny sa 13yenm mwan saler an antye, en pwen ki son koleg manm proporsyonnel US, Wallace Cosgrow, ti osi met lanfaz lo la. Lefe i reste ki tou lezot tranzaksyon ki zabitan sa de zil i bezwen fer, tel parey ki pey avyon ki ozordi i pe kout pa mwens ki 900 roupi pour en larout ki vedir 1600 roupi ale retour. Kat koko osi i en lot depans ankor pour zabitan kapab vin fer zot biznes lo Mahé. Prenan kont tou sa defi, lekspektasyon la deor pour sa bann dimoun konsernen, sete ganny en 13yenm mwan saler an antye, pour omwen ede soulaz zot sitiasyon, donnen sa dernyen 10 mwan tre challenging. Nou lo kote sa latab, nou pe demann avek gouvernman pour tir sa zafer 50% assessment, kot sa travayer ganny assess, e nou pe dir donn sa travayer son full 13yenm mwan saler, son full 13yenm mwan saler ki'n travay pandan sa lannen, e ki i a kapab rezouir lafen lannen avek en 13yenm mwan saler full, san okenn kondisyonalite. Touzour lo sa size pey antye, MNA Bel Ombre, Sandy Arissol, i dir ki i annan konfizyon lo kote US. I enportan pour lepep Seselwa konpran en keksoz deor, pour dir i annan en konfizyon dan parti US. Lannen pase, zot ti tap lanmen lo latab e zot ti dir avek gouvernman, kanmenm 50% donn bann travayer. Mr Speaker, dan sanmenm sa Lasanble, sa bann group US lot kote, zot ti dir ek nou, zot kanmenm 50% donn sa bann dimoun. Ozordi gouvernman i vini, i donn 50%, US i dir non, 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 nou le 100%. Si nou ti pou anmenn 100%, non, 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 nou le 200%. Ozordi dan nou pei, e la mon anvi dir avek Minis pour Lanplwa, e mon anvi dir mon Prezidan, i ankor annan dan nou gouvernman, dimoun pe trenn lipye. Dimoun pa pe reponn telefonn. Dimoun pa pe anvoy email. Dimoun i kontinyen dir avek travayer dan son figir, pa ou ti tik anler, ki ou pe rode prezan? Mon anvi dir avek Minis pour li anmenn mon parol kot Prezidan, avek Cabinet of Minister, mon satisfe avek sa 13enm mwan saler mannyer in ganny ankadre. Parski nou ankor annan Seselwa dan landrwa travay ki pe fer lavi nou Seselwa difisil. Tou manm LDS prezan ti vot an faver sa prozedlwa. Vot ti deroul dan labsans bann manm US akoz zot ti'n kit lasal. E parey in fek fer sorti, bann manm US dan Lasanble Nasyonal ti walk out pandan sesyon apremidi, ler ki zot ti pe diskit sa revizyon dan Lalwa Lanplwa. Sa ti arive ler ki Depite Speaker Gervais Henrie ti demann zot dirizan, Sebastien Pillay, pour kit lasal akoz ki Msye Pillay, dapre Depite Speaker, ti'n mank respe pour Lasanble e tou lezot manm US ti swiv. I pa kler ki ti'n ganny dir ou fer lo kote bann manm US, me i paret ki ti annan serten mirmirasyon ler ki MNA Bel Ombre, Sandy Arissol, ti pe koze. Mr Speaker, i annan en konfizyon dan parti US, parski nou, nou apel LDS, Linyon Demokratik Seselwa. I fini avek Seselwa. Zot, zot apel NUS, A New United Seychelles. I annan en konfizyon, parski zot, zot fini avek Seychelles, United Seychelles. Mr Speaker, Mr Speaker, Mr Speaker, mon kapab kontinyen? Kontinyen, Onorab. Dan lapres, dan lapres, dan lapres ki nou ti tande lo radyo e televizyon Sesel, zot ti ganny apele A New United Seychelles. Pa mwan ki ti dir. OK. Prezan, Mr Speaker. Kontinyen, Onorab. Son akronim se sa. Prezan, prezan avek sa, Mr Speaker, i fini avek US. Savedir United Seychelles. Ler zot pe reprezant United Seychelles, savedir zot konnen pour dir pandan sa 43 an ki zot in la, zot in diviz Sesel, zot in fer kantite keksoz dan Sesel. Mon a ganny laparol, mon a ganny laparol. Zot ti apel nou zika, zot ti apel nou lisyen dan semen. Onorab Arissol. Yes, sir. Tenir en moman. Wi, mon ava espere. Mon tann en bann mirmirasyon lo sa kote latab ki zot pe disturb en manm ki pe koze, ki ler zot ti pe koze, zot pa ti pe ganny disturb. Mon pe warn zot tou lo sa kote latab pour konport zot. Kontinyen, Onorab. Onorab, mon pe demann ou pour retir ou dan Lasanble parski ou pe disrespect. Ou pa pe sorti, Serzan, mon ti ava apresye ou tir Leader Lopozisyon dan Lasanble. Mon pe demann ou pour kit lasal. Mon demann ou pour kit lasal, ou ava fer sa. Kontinyen, Onorab. Mersi, Mr Speaker. E nou vwar en lot size aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy mesaz alokazyon lazournen bann ansenyan ozordi. Dan son mesaz, Prezidan Ramkalawan i zwenn ansanm avek larestan lemonn pour remersye e montre respe anver pli gran pilye lasosyete. Tenm pour lazournen bann ansenyan sa lannen i Inspiring Success. I dir ki sa tenm i apropriye an prenan kont ki enn parmi bann rol en ansenyan se pour annan lenfliyans pozitiv lo bann etidyan. Prezidan Ramkalawan i konklir son mesaz an dizan ki ozordi i en moman pour rekonnet zot lenportans dan lasosyete. In salye zot pour donn sipor emosyonnel e moral nou bann zanfan, osi byen ki pour zot koleg, anmenmtan ki zot pran swen zot prop byennet emosyonnel e sa ki pour zot fanmir. Sef Deta Seselwa in dir ki malgre bann defi, in annan bokou sikse dan sa profesyon nob. In alafen son mesaz demann tou bann manm lasosyete pour zwenn ansanm avek li pour dir mersi bann ansenyan pour transmet nou respe, nou lafeksyon e nou gratitid. E parti United Seychelles in osi anvoy mesaz pour lazournen bann ansenyan. Sa parti in rekonnet zefor ki bann ansenyan pe fer pour kapab met sa nouvo zenerasyon lo bon semen. Sa lannen i 32yenm laniverser lazournen bann ansenyan. US i dir ki depi pandemi COVID-19, nou ansenyan Seselwa in demonstre zot abilite e konpetans pour fourni bann gidans apropriye pour nou zanfan. e zot in debourye pour kontinyen edik e fer bann inovasyon dan bann sirkonstans difisil. Parti United Seychelles i dir i fyer tou bann ansenyan e selebre tou bann lakonplisman anver kontribisyon ki zot in fer dan ledikasyon. E touzour alokazyon Lazournen bann Ansenyan, bann manm Lasanble Nasyonal, zot osi zot in zwenn ansanm pour anvoy mesaz pour bann ansenyan. De manm lo sak kote latab, Kelly Samynadin ek Rocky Uranie, ki zot bann ansenyan par profesyon, ti salye zefor e felisit zot bann koleg pour zot devosyon dan zot travay. Inite pour salye zot zefor, zot devosyon e lanmour ki zot annan pour zot profesyon, enn ki nou klasifye konman nob. Nou konnen ki lansennyman i pa en louvraz ki fasil. I demann bokou lenerzi e menm letan an plis, dedye anver nou bann zanfan. Parfwa zot menm zot vwar zot lo zot de lipye pandan zot bann non-teaching periods oubyen dan letan break ek lunch time pour garanti byennet nou bann zanfan. Nou rekonnet ki letan nou zanfan i avek zot, se zot bann ansenyan ki manman avek oubyen papa. Mon demann zot leskiz ki parfwa nou pa donn zot sa korperasyon ki zot merite letan nou zanfan pa pe azir dan lafason ki lekol i egzize. Mon demann zot pour kontinyen delivre zot profesyon avek lanmour e rezilyans, akoz nou pou toultan bezwen zot, e se zot ki par deryer lafors e labaz travayer dan nou pei. Ozordi sa zour spesyal ki nou bezwen fer sir nou donn zot tou latansyon ki zot merite. Akoz zot enspir bokou e nou tou ki la, nou'n pas atraver bann ansenyan pour nou ariv kot nou ete ozordi. E i annan ansenyan ki vreman mark nou, ki nou pa zanmen bliye. E alors, mon le profit sa lokazyon ozordi pour swet tou ansenyan en bonn fet, ki zot pas dan lape, ek lazwa, ek lanmour, ki zot kontinyen fer sa travay nob ki zot pe fer, pour fer ki nou pei, nou bann zenn, i ganny sa ledikasyon ki zot merite pour vin bann bon sitwayen, ki demen zot osi, zot kapab ranplas nou ki la, e fer sa Sesel vin en Sesel pli meyer. Nou vwar kontinyasyon bilten. Lakantite ka COVID i ankor pe ogmante dan pei. Dapre Minister Lasante, an mwayenn par zour pandan 7 zour, zot in rikord 75 ka konpare avek 60 semenn pase. I annan 769 ka aktiv, ki 250 ka an plis ki semenn pase. Dan sa bann ka, 724 i lo Mahé, 22 lo Praslin e 23 lo La Digue. Distrik ki annan plis ka i Anse aux Pins avek 67 e Anse Boileau ki annan 57 ka. I osi annan en pasyan ki'n admit lopital avek en maladi lye avek COVID. Minister Lasante pe konsey piblik pour pran zot responsabilite pour evite ganny lenfeksyon, espesyalman pandan sa mwan Oktob, kot i ekspekte annan bann aktivite sosyal. Minister in osi fer rapel ki vaksen kont COVID-19 i disponib kot serten sant lasante. Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, in vizit plizyer sit konstriksyon nouvo lakaz pour regarde ki mannyer proze pe deroule. In vizit proze lakaz abordab ki trouve Corgat Estate ek Roche Caiman. In osi vizit bann nouvo kondominyom ki GICC pe konstri Perseverance. Minis Rangasamy in eksprim son satisfaksyon lo lenplimantasyon sa bann proze, vi ki apartir lannen prosenn, plizyer fanmir pou kapab ganny zot nouvo lakour. Proze pour konstri lakaz abordab anler Corgat Estate ti premye landrwa ki Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, e lezot o zofisye son minister ti vizite. Sa proze in fek konmanse sa mwan e sa kontrakter o nivo construction pe konmans met baraz. Letan sa proze 17.5 milyon roupi terminen an Zen 2023, pou annan wit flat de lasanm, wit flat trwa lasanm, en playground ek en fasilite sportif. Fanmir ki ti pe reste dan sa landrwa avan i ganny demoli, in bouz Perseverance, e Departman Lakaz pou annan en konversasyon avek zot pour regarde lekel ki pou retourn dan sa landrwa letan proze i fini. Minis Rangasamy in eksprim son satisfaksyon lo mannyer sa proze pe progrese. I enportan pour nou kree bann latmosfer kot nou bann marmay i kapab sorti dan lakaz, vin deor, vin zwe, vin partisipe, devlop zot skill sport, e annan en landrwa pour zot detant, olye ki zot pri anndan dan lakaz, e malerezman, sa landrwa deor i ganny taken over, parey nou dir, by en group dimoun ki sorti dan bann diferan landrwa, e zot ki lead border. Nou fer batiman, nou fer landrwa lwazir, e nou priye ki nou kapab ankadre sa bann dimoun, si menm dan distrik i kapab kree en pti tim foutbol, Corgat Estate, konmsi kree en lapartenans, en lazwa, en lanmour pour viv la. Akoz kekfwa letan dimoun i koz, kot ou reste Corgat Estate, kekfwa i annan en stigma ki al lo ou, me nou anvi ki sa i sanze, ek lagras Senyer, ler nou fini sa, i ava, epi nou pe get byen seryezman konbyen nou kapab mix nou bann zabitan ki reste la gradyelman dan en fason ki intelligent, ki smart, ki nou kapab kree bann bon eleman ki kapab ankouraz lezot. E mon pe zis hope, apre tou sa envestisman, sa landrwa i ava donn en bon lelan, en bon limaz pour lavenir. Apre Corgat Estate, Minis ek son delegasyon ti al Eden Village, Roche Caiman, kot fondasyon in fini konmans mete pour konstri wit flat, trwa lasanm. Sa proze 7 milyon roupi i ekspekte terminen an Avril lannen prosenn. Proze li menm i en pti pe an retar, nou kapab dir ankor ase boner dan son dirasyon. So, i ok pour nou kapab catch up ek kontrakter. Se annan enn de pti delay, nou kapab dir, dan fondasyon. Selman kontrakter in fini donn nou en nouvo program of works, kot zot in montre ki mannyer zot pou catch up ek program, pour li still kapab fini atan. E annan lezot landrwa isi Eden Village, annan lezot proze konstriksyon le mazinen pour lakaz? Non, pour le moman, sa ti preski dernyen sit ti reste nou. I annan serten keksoz ki nou pe eksplore, moving forward, lo kote nou kapab met ankor lakaz, parey nou konnen Roche Caiman i en pti pe sere lo kote later ki available. Selman i annan enn de opsyon ki nou pe gete. I annan bann landrwa la menm la, ase pros avek Eden Village menm, epi lot kote, pli obor kot balizaz Roche Caiman ek Plaisance. Lentansyon gouvernman se pour sa bann dimoun ki ganny lakaz Corgat Estate ek Roche Caiman, i pey zot lakaz ziska ler sa landrwa i vin pour zot. Se gouvernman ki pe finans tou le de proze, Corgat Estate ek Roche Caiman. Par kont, Perseverance, se dan kad en partenarya piblik-prive ki GICC, an kolaborasyon avek gouvernman, pe konstri 40 nouvo apartman. Sa bann apartman i obor bann kondominium ki GICC ti'n deza konstri. Lefe ki en PPP, nou'n deza travay ansanm avek kolaborasyon avek GICC pour nou kapab gete egzakteman ki mannyer nou kapab still fer sa bann blok apartman ki nou fer affordable pour nou bann dimoun. Dan laranzman inisyal, savedir GICC pou ganny serten group lakaz ki li pou kapab vann lo open market, e sa i ava cross subsidize sa bann prodwi ki nou pe fer pour sa bann de avek trwa lasanm. Orizinalman, de lasanm ti pou kout nou 1.2 million, e en trwa lasanm ti pou kout nou 1.5, baze lo sa model ki mon'n fek eksplik ou. Me avek bann kou konstriksyon ki'n sanze, avek sitiasyon teren osi ki GICC pe ganny en pti pe konplikasyon avek, i annan en pe redesigning ki nou bezwen fer pour nou kapab still fer li reste affordable, e sa model finansman osi kapab marse osi pour GICC osi pa war li ki vin en kou adisyonnel lo li pour ki anpes kekfwa sa proze akonpli son sikse neseser ki nou anvi. E in fer pour dir GICC bezwen reviz son bann pri pour de lasanm, sorti 1.2 pour vin 1.3. E pour sa, i pou aplik pour tou sa 40 unit ki nou pe esey met ater anmenmtan avek partnership avek GICC. 20 apartman i sipoze pare an Desanm 2023 e larestan an Fevriye 2024. E Sef Egzekitif Lazans Lenfrastriktir, Jitesh Shah, i dir ki zot pe fer zot mye pour adres problenm avek lalimyer semen Perseverance, vi ki plizyer zabitan sa distrik in konplent ki napa lalimyer aswar pour ekler sa landrwa. Msye Shah in kantmenm souliny ki zot in osi remarke ki annan dimoun ki pe fer vandalizm avek lenfrastriktir lalimyer. Zabitan Perseverance in eksprim zot konsern ki annan en pe letan depi ki plizyer lalimyer semen pa pe marse. Manm Lasanble Nasyonal pour Perseverance, Desheila Bastienne, i dir ki li menm ti bezwen pas Perseverance en zour swar pour regarde ki vreman problenm ki annan avek lalimyer semen. Tou le swar nou kontinyelman ganny bann calls kot i annan bann konplent. Bokou zabitan i konplent, me selman parfwa i annan konplent dir ou Perseverance i dan fernwar. Tou dernyerman nou ti pran en desizyon ansanm avek SIA, avek Msye Pierre, elektrisyen. Nou dir, OK, annou fer en pti legzersis aswar pour nou zistifye sa bann calls. Si akoz annan dimoun ler i call ou, i dir ou Perseverance i dan fernwar antye. Zot konplent, zot pe ganny vole, zot fler pe ganny vole, loto i ganny kase, e nou, nou ti anvi regarde lo ki extent ki dir Perseverance i dan fernwar. Nou ti fer en letour dan Perseverance antye. Perseverance 1, 2, nou ti konmans depi 6h30. E me selman sa zour mon ti sirprann pour vwar ki Perseverance ti trwa kar alimen. Dan enn de pti kwen ki petet ti napa lalimyer, e sa elektrisyen ti eksplik nou. Me selman keksoz ki nou ti war drol, ler nou ti ariv anba, bor kot semen lopital, ki pou al lo Pension Fund Complex, lalimyer, antye lalimyer ti alimen, menm ti pe ale ziska dan bor lanmer. Lafason ki mon ti war Perseverance, mon ti dir, be, nou pe get there, ki keksoz pe amelyore, bann teknisyen pe fer en bon travay. Me selman ti annan serten landrwa kot nou pase, kot nou zwenn serten bwat ater, kouvertir sa bann bwat a kout 415 volt, zot laport i ater. Be borde nou ti ariv isi la kot BOCA, dan 9 er mwen 5 aswar, nou pe pran lo loto. Mwan, mon al, mon pran pour mwan dan lakour, Msye Pierre i ganny en call konmkwa lalimyer in tenyen par deryer nou. Prezan ou pe dir, be mon fek pase la, tou sa poto i alimen. En pti kou la, lalimyer in tenyen. Savedir ou war pour dir i annan serten keksoz ki pe ganny fer, i annan serten vandalizm, i annan dimoun ou a krwar ki pe vey ou mouvman. Ler ou ti la, ler nou ti la, tou lalimyer ti alimen. Sef Egzekitif Lazans Lenfrastriktir, Jitesh Shah, i dir ki zot pe travay avek Lazans Transpor lo Later ek PUC pour adres sa problenm. I annan plizyer fakter la, en. I annan serten landrwa kot bann lalimyer, i annan serten issues avek lenfrastriktir li menm. Bann difil ki swa in kase oubyen i annan bann short ladan. Epi i annan landrwa kot kekfwa globe pa pe marse. En kantite landrwa kot in fini aranze. En kantite landrwa osi kot in aranze ki still nou ti pe ganny konplent. Prezan nou osi nou war li en pe drol akoz bann sistenm i ete, i pa devret zis trip lo li menm. E ler nou fer en pti pe plis lenvestigasyon, nou remarke pour dir i annan kantite landrwa kot dimoun pe zwe avek, ki pe tamper avek nou lenfrastriktir as well. Swa dan poto li menm, oubyen dan kahor, zot pe zwe avek bann difil, pe depans en kantite larzan pour nou kapab met sa byen. E i fer nou en pti pe fristre as well, pour dir nou pe retourn menm landrwa, pe fer menm louvraz tanzantan. Me byensir, i annan lezot landrwa as well, kot i annan problenm avek lenfrastriktir. Selman Perseverance i en gran landrwa. Nou pe koz en kantite diferan circuit pour en street light. From a matter of safety as well, nou bezwen fer li avek ase prekosyon. Nou bezwen teste, nou bezwen al, ler nou teste, nou bezwen rode egzakteman kote lafot i ete. Akoz nou pa kapab zis tir tou difil, ranplas tou. Son kou pou egzorbitan. Nou pe ekspekte, dapre sa konversasyon ki nou'n gannyen avek nou electrical contractor ki lo sit la pe travay, nou pe ekspekte pandan ankor 2 semenn, sa bann landrwa kot nou ti anvi targete, nou ti rezoud. Pour le moman, sa i en estimasyon akoz i baze lo bann problenm ki nou krwar i annan avek sa bann street light. Ler i pe fer lenvestigasyon, i kapab remarke pour dir kekfwa i annan keksoz en pti pe pli konpleks ki kekfwa i ava pran en pti pe plis letan, espesyalman kot nou bezwen fouye, ranplas kab. Msye Shah in soulinyen ki a lonterm zot anvi met zis lalimyer ki servi lenerzi soley Perseverance. Pe travay avek PUC pour nou get, avek SLTA tou, akoz normalman zot ki spesyalize dan bann zafer street light, pour nou get bann kalite solar powered lights ki tou keksoz i anler dan son latet li menm, nou pa pe met bann batri ater, bann keksoz koumsa, bann keksoz ki nou kapab dir en pti pe pli dirab as well. Selman i pou pran letan, nou bezwen procure. Isi Perseverance nou pe koz apepre 700 street light. Nou napa sa stok isi dan pei. I en keksoz ki nou bezwen enporte. Sa bann street lights, zot la pour zot, parey non i dir, i la pour klersi semen avek pavement, footpath, nou kapab dir, en. Mon krwar kantite dimoun zot osi pe konplent pour dir i pa pe klersi anndan kot zot, dan zot zarden, dan zot driveway. Ki mon konpran, ler nou pe koz safety, dimoun i kontan en landrwa ki ase kler aswar. Selman mon krwar i osi tonm en pti pe lo responsabilite dimoun. Dimoun in osi ganny averti ki zot pe met zot lavi an danze letan zot zwe avek lalimyer semen. Bann peser e bazadye Cascade in ganny en nouvo landrwa pour vann zot bann prodwi. Sa fasilite ki'n ouver ofisyelman bomaten i trouve zis akote enn tanporer ki ti'n fer resaman dan sa distrik. Sa bazar in finanse preski antyerman par Linyon Eropeen. Sa nouvo bazar Cascade in vin en latraksyon dan sa distrik, akote legliz Sent Andre ki patron bann peser. Premye faz sa proze ti konmans an 2019 e konplete an Mars 2020. Son dezyenm faz ti konmanse an Out 2021. in kout 7.6 milyon roupi, ladan mazorite en sonm 5.3 milyon finanse par Linyon Eropeen anba Lagreman Partenarya 2014 a 2022 dan domenn lapes Linyon Eropeen pour siport bann progranm parey. UCPS, ki'n kontrakter sa proze, in osi kontribye larestan en pti pe plis ki 2.3 milyon roupi anba son progranm Corporate Social Responsibility. Se Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, dan labsans Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, ki lo en misyon aletranze, ansanm avek Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Vincent Degert, ti devwal plak pour ofisyelman ouver sa bazar. Mon le met lanfaz lo sa prensip enportan ki nou apel lapes soutenab. Menm si mon responsabilite dan domenn touris, mon bezwen fer mansyon ki sa pli bon pwason dan lemonn ki touris i kontan e zot apresye ler zot vin dan nou pei. Bourzwa, nou konnen ki ozordi sa lespes i anba presyon. E nou bezwen touzour fer atansyon pour lapes avek prekosyon, pour fer sir ki stok i reste soutenab. Sa responsabilite i pa zis pour bann peser. Lo son kote, Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Vincent Degert, i dir ki Linyon Eropeen in fer en kantite lenvestisman avek Sesel, parmi i proze bazar laretret. Seychelles has developed a very strong industry. It's one of the first export nation in the world in terms of fisheries, so also congratulations. But exporting to the rest of the world is important, but taking care of the local communities is even more important in a sense, and we are not forgetting that dimension in our agreement. Very clearly, we want also that the local communities, the artisanal fisheries, the semi-artisanal fisheries have all the opportunities, all the infrastructures actually to do what they have to do, mean go out safely on the sea, bring back the fish here in the good conditions. I think with the harbor that we can see behind us here now, these safety conditions are there. Cascade i en distrik ki annan en gran kominote peser ek serten ki annan zot prop bato. En pti pe plis ki 70 in anrezistre avek SFA. Sa bazar i ekspekte deservi sa kominote ki ziska la pe servi bazar tanporer ki ti'n konstri zis akote. Sa nouvo fasilite i annan en landrwa kot peser i kapab vann pwason e akote en lespas pour bann fermye. I annan en landrwa pour netway pwason, store pour bann lekipman lapes e osi lofis. I osi annan trwa laboutik ki vann lekipman lapes e osi en magazen ki vann prodwi pwason. Ler bann peser pe koste bazar, i osi annan en landrwa ki zot kapab anmar lakord pour tenir bato. Kot sa seremoni bomaten ti annan serten peser prezan e lezot ki ti pe kontinyen vann zot bann prodwi lo pti bazar tanporer akote. Me pa tou ki ti pare pour koz avek nou. Vreman kontan akoz lontan nou ti pe espere sa. Pa ki lannen nou ti pe espere. Nou ti deza annan enn avan, be apre keksoz in sanze, nou bezwen pour servi. Apre la nou dwa nou lo palet. La mon krwar keksoz ava mars byen, en pe lord. Ava napa bann vandalizm, ou konpran? Sa ki nou pe ekspekte. Depite Sef Egzekitif Lotorite Lapes Sesel, Ashiq Hassan, i dir ki bann peser e bazardye pou bezwen vin servi nouvo bazar enn fwa ki i konmans vin an operasyon. Wi, parey tou konstriksyon, once in fini, i pou annan bann pti snag list, bann pti keksoz ki bezwen ganny fer, me i pa keksoz ki pou anpes ou kapab konmans servi fasilite. Me selman i enportan pour note ki nou pou bezwen esper ganny occupancy permit avan ki fasilite i kapab ganny servi. Nou ekspekte ganny en partial occupancy by end of this week pour nou at least servi konponan bazar. Apre pli tar nou ava ganny pour servi bann lezot lofis ek bann stores. Semenn prosenn nou pou zwenn avek lasosyasyon, nou pou zwenn MNA ek DA, both Cascade avek Pointe Larue, pour nou kapab reach en konsansis ki mannyer fasilite pou run. Nou le sey donn ownership lasosyasyon. Of course, SFA pou reste landlord, me selman nou le travay an partenarya avek zot pour nou run sa landrwa ansanm. Sa bazar pa premye ki Linyon Eropeen in finanse, SFA i annan plan konstri bazar dan lezot distrik. E pli boner sa semenn, sa menm delegasyon Linyon Eropeen in osi zwenn avek Prezidan Wavel Ramkalawan. Anbasader Vincent Degert in diriz sa delegasyon ki ti konpri anbasader plizyer pei manm Linyon Eropeen, tel ki Lafrans, Laswed ek Laroumani. prezan ti osi plizyer zofisye teknik Linyon Eropeen e osi reprezantan Lafors Naval Linyon Eropeen e EUNAVFOR. Pandan zot vizit, zot in diskit lo bi sa misyon isi e nevyenm dyalog politik ki ti fer kot Eden Bleu. E touzour dan kad sa misyon, sa delegasyon Linyon Eropeen isi, sa lorganizasyon pe envit bann lorganizasyon e lasosyasyon non gouvernmantal pour devlop bann proze soutenab dan domenn aksyon klima, bon gouvernans e legalite ant zonm ek fanm. En sonm 311 000 ero in ganny bidzete par Linyon Eropeen pour realiz bann proze ki kalifye. By 15th of November, what we need is a concept note. A concept note is a relatively short document. Dan sa rankont, bann diferan lorganizasyon ek lasosyasyon non gouvernmantal ti ganny loportinite pour konn plis lo bann prosedir pour soumet zot plan pour zot kapab kalifye pour en finansman avek Linyon Eropeen. Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Vincent Degert, ti parmi bann prezan kot sa rankont pour donn plis detay lo sa linisyativ. Anbasader Degert i dir ki zot pe ofer finansman dan trwa domenn ki enportan pour devlopman Sesel. Protection of biodiversity and, of course, of fighting the climate deregulation, I would say, rather than change at the moment that we are living through all across the world. I think we need to work on these topics to really make this planet a viable planet for our generation and the next generation in this respect. So that's the first priority. Second priority is governance. When we have a good functioning democracy, we need to have a good governance. We need to have more access to information, more transparency, good functioning of the parliament. The society will progress if the society is able to have discussions among themselves in these elements. The third priority is linked to the human rights issues in general, more specifically maybe on gender. These are real subjects that are affecting the Seychelles society. We know it. So it's important to take action and to bring these topics really to the table and to propose solutions. En total 311 000 dolar, ki en pti pe plis ki 4 milyon roupi, in ganny bidzete par Linyon Eropeen pour envesti dan sa bann proze. An vi konstrent resours imen, Linyon Eropeen pa pe aksepte okenn plan ki son proze in ganny estimen pour kout pli ba ki 100 000 ero, ki en pti pe plis ki 1 milyon roupi. Se pour sa rezon ki Sef Egzekitif CEPS, Alvin Lawrence, pe ankouraz bann lasosyasyon ek lorganizasyon non gouvernmantal pour devlop en proze ansanm. Proze lo sa nivo i deza ganny fer, i pa vedir ki pa kapab ganny fer ankor. Me sa ki enportan, se osi en lokazyon pour plizyer lasosyasyon travay ansanm. I en febles ki egziste dan sosyete sivil, kot sakenn i fer son pti bout, i mank sa kolaborasyon. Me la se en lokazyon kot bann ki santi zot dan menm domenn, omwen i kapab fokaliz lo en lobzektif prensipal e travay ansanm pour akonpli en menm lobzektif. Parmi bann kriter pour kalifye pour finansman, sa lasosyasyon ouswa lorganizasyon non gouvernmantal pou bezwen enn ki pa'n fer okenn profi, ganny anrezistre konman en antite legal ki'n etabli Sesel ouswa avek Linyon Eropeen. Msye Lawrence in osi demann bann lasosyasyon ek lorganizasyon non gouvernmantal pour asire ki zot annan lenformasyon konkret avan ki zot fer laplikasyon. Se pour sa rezon ki Linyon Eropeen in met en link lo zot paz Facebook apele European Union in Seychelles. Pran letan pour lir tou bann rekomandasyon, pour lir tou bann nesesite ki pou swiv apre, pour asire ki zot angaz zot dan en demars ki pou permet zot fer en bon proze e anmenmtan kapab byen fer sa report ki pou konklir en proze pour ki finansman i reste disponib osi, non selman la, me pour lavenir. Linyon Eropeen pe kontribye selman 75 a 95 poursan total finansman, ki vedir ki depandan lo proze, sa antite pou bezwen envesti larestan 5 a 25 poursan larzan ki pou manke pour realiz sa proze. Dernyen dat pour bann lasosyasyon ek lorganizasyon non gouvernmantal ki enterese soumet en konsep zot plan ki zot pe propoze i le 15 Novanm. E si zot kalifye, zot pou bezwen soumet zot laplikasyon konplet le 1er Mars 2023. E se lo sa not ki mon pou termin bilten pour sa Merkredi swar. Mersi pour ki'n swiv. Reste avek SBC pour larestan bann progranm. Dan ankor en pti moman ou pou kapab swiv nou nouvel spor avek Vitana. E pli tar nou pou annan progranm News Extra lo lasemenn Labita. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.